¿Ese es el límite de tus poderes? Veo que eres un buen sujeto, así que no quiero herirte de gravedad. Será mejor que te rindas de una vez. Agradezco mucho su preocupación, pero no pienso hacerlo por ningún motivo. Para poder erradicar la guerra del universo, necesito ganar este combate a como dé lugar y así obtener el apoyo del señor Champa. Pase lo que pase, no se te ocurra rendirte, Ghost. Así es, sobre tu espalda cargas la responsabilidad de decirle eso a todos los niños. Es mi oportunidad. ¿Qué hizo?